nan panjang lokasinyo, nan rancak bana baukia, bagonjong tinggi sumarak, luak nan tigo. Dai di Kapundan Tuo dangakan nenek, nyampang babaliak uda ka rantau, basilo jo bungo kambang, usah diambiak urang patang, ajari rantiang manuko, di awak kok buliah-buliah Dari jauah Damalim lai mandanga, parantau Batam lai pulang bagurau. Samalam kini Piaman Tangguang dimintak ambo basamo kami baduo. Tuan karajo kami kok kurang sanang, cari nan lain tampek ati kami tasisiah, lah biaso nan bego kanduang tingga Paja lah baranti manyusu. Tolong dendangkan baso, selamat datang Koki Honda Pariaman. Dan tolong sangkuik-sangkuikkan pulo Koki Honda Pariaman ka Bujang Batu. Ayo, kito bapanjang. Koki Honda. Ganteng mah. tu. Baliak lah mikro ka sini baliak. Dari Kapundan Tuo, ko tampaknyo lah batuka sapiro oto, batambah alih bunyi masin tarang. Jan mangecek jo leh, sia nan mangecek. Kecek Datiar pitihnyo mah, ceknyo. Lai ka batransfer. Transfer. Hadiah mana beko lah, cek. Ayu pamerang memang. Baliak ka jando. Eh, baliak ka jando. Ayo, dek Putra Paris datang samalam, basamo Kapundan Tuo. Tolong datang. Dagang sakato simakkan pantun, mak. Badan sapantun alang-alang, kotak dek tuan nan majuang, kita mambuek samputan. Oi, oi, oi. Mungkin kamu buek sangkutan. Sabaliak dia ka kateh, istri jo kateh salabun. Ko dari pacah manih tambangan dan batanyo baliau di siko, baa sopir baru ko mambaok oto, lai alih ko istri. Dan sasudah tu dari Bangko Ko dari utara. Kami mandapek kaba di siko ado nan banamo Amelia Cimel. Nah, kito kenal dari medsos sajo, nan ma nan Amelia Cimel ko tolong naiak ka sanabu, bao Bang Jois ka Ujang Patuh. Tapi jangan asli. Amelia Cimel. Sini sekali lagi. Dek pacah manih lai tibo, baitu pulo Haji Manindra jo kawan-kawan nan datang. Kok ka diulang mambali oto, dilangga denai, indak doh baa, nan bedo kaduik di balakang. Nan kanduang, oi, nan bedo kaduik di balakang. Tadi dari Bang Jois Tanah Karo, nyo kenal nan banamo Amelia Cimel, Lia Simpang Limbio, ko namo urang. Ko dari Lia bapasan pulo, kalau buliah pintak jo pinto, salam kenal pulo dari Lia untuak Bang Jois, tagaklah ka muko basalam jo Lia. Dan baa pulo status Bang Jois, sabab baa baitu, dek Bang Jois giliang lah lado, bia Lia mancari ka digulai samo di pondok kito makan. Kalau Bang Jois dari Malando, si Lia pun lah lamo perai, untuang cocok barentongan. Tagaklah Bang Jois basalam. Putra Paris. Deh, cocok ya. Bang Jois sadang lalok dek teh jambu bana. Kalau iyo, Lia lah lamo perai, samo cocok barentongan, kito adu juo bapak bana. Amelia Cimel. Nama urang-urang nama. Sabatang ka Pinatu. Elok acara di Banduang. Bang Jois, kalau batanyo Elok acara di Banduang. Rancak baganjua ampek mato, kalau di pentas ko nyo marando je ka sano kan. Di rumah ni, Pak. Ah, ndak masalah. Nah, status ndak paralu bana. Dek Bang Jois malah itu katuju. Ndak tahu bana ya, Bang Jois ko nan di sabalah basket dunia. Nan paliang ketek si Pani. Adiak si Cici, adiak Nopa. Oi, bakandak dibari juo, oi, badendang. Kami basamo ka lagu iko dimintaknyo. Ko nak tahu Bang Jois jo Tuan Munir, Bang. Ayah indak mande pun indak lai, balaki lah carai pun. Kayak Amelia, macam-macam masuk YouTube. Kalau Bang Jois ko kurang paham kesebutan Uda, Abang, Bang Jois di Tanah Karo. Tapi badendang zaman aku mancaliak ka Bang Jois tu. Nah, Kapudan Tuo sabanta, satu pasan dari Dedi. Lele, Bang Jois, patenggangkanlah, kami simak pantun Lia. Kalau sarupo iko mandanggapan ku urang Simpang Rubio ko sabana sadiah. Sadiah pulo daripado film India. Wah, iko artis urang viral. Ison Sawah namo. Ai, bakandak samo dibari, piaman tangguang alah tadanga nan badendang ka basamo. Oi, dek Bang Jois dangakan kini, dek Bang. Biasonyo batamu di dunia maya, malam kini lai basuo rancak basalam kito baduo. Bang Jois. Ya, Bang Jois, dengar, Bang Jois. Ai, ya, ko pasan Dedi Kapudan Tuo, salari salamo ko, yo, di Bang Jois kan chatting batamu di dunia maya. Tarago batamu langsuang pado malam ko, buaikan bana Bang Jois, dan tolong Bang Jois tagak basalam lah jo Cimel ko. Urang mancaliak urang baburuak, Pak. Ah, ya. Ndak baa rancak tu basalam, pasan Putra Paris. Tapi kalau dapek, kalau basalam rancak, Lia turun ka bawah. Sabab kalau Lia ka bawah, gadang beko salam tempel. Awas ya, aku nyuruh ketu. Baik rami je. Misal baibo-ibo lagu iko, alah tadanga badendang kami basamo. Ka Kapudan Tuo, denai batanyo, lai ko buliah denai ka bawah, denai ka basalam jo Bang Jois samalam. Ah, tolong Bang Boy, Pak Min, patengahkan tu pasal dia. Lai ndak ka bahaya turun. Awas ya, kamu. Ya, ndak masalah. Kok turun bana ya, ka bawah manyalami Bang Jois, nan lain kan ado badendang, sanang ati kami tu. Sabab baitu, ndak jan sio-sio, lah nyo asiangkan tadi tu. Nah, oleh-oleh untuak Lia. Nah, ko ya. Turunlah ya, disiram 10.000 lai. Lah nyo asiangkan untuak Lia dek Bang Jois. Apa? Ya. Ko dari Bang Fadli di sampiang Bang Jois, Bang Fadli yo nio basalam pulo ka Lia. Dan untuak Lia lah nyo siang pulo. Mantap ya. Dan lah izin ko dari Pak Amir Kapudan Tuo jo Bang Boy. Nan lain tadi sampai langsung Lia. Ha, mangaku jo lah Marando. Ha, banyak urang nak basalam. Oh, dari Sumatera Utara. Ha, sia lah ko salam nyawa ko? Oh, laki. Bang Pandi gitu pulo. Lah nyo siangkan. Eh, alah, ko, awak sia nak ka basalam jo awak kah? Basalam dah, Wak. Eh, ilah, ilah, ilah. Iko bana lah, ya. Ada gas tu. Nan aku juo lah dah balaki. Oi, banyak urang nan ka basalam. Bagurau, balari malam, batanang-tanang mandanga. Nasibnyo Lia sabana mujua, malang nasib den nan tabi bulek, antah sia ka manyalam, antah kok lai ado urang nan jarang. Urang nan jando. Dari Pak Amir Kapudan Tuo untuak Lia, ya. Kalau turun, ya, sanang bana hati ati kami mancaliak dia basandiang jo Bang Joey, tapi nambek lamo-lamo bana. Kapan pado nan sakabek tu lansuang jo tarimo lah. Sabab pado itu, lamo-lamo bana, ia manjapuik kiriman dari Bang Joey, kawan di Pemkab pulo, bako cemburu ia, ya, dari Kupudan Tuo. Ndak video call, ya kan? Pas apa, itu di Kupudan Tuo. Ia salamo ko kan basuo di dunia maya. Kini baru batamu, yo agak grogi, agak mangaletek. Ya, basalam sajo jo Bang Joey, sudah laso-lasokan lansuang, ya. Yo, laso-lasokan lagi. Kupudan Tuo. Ko dari Bang Joey. Ya, kalau salam. Kalau ka Batam, ya bisuak naiak kapa tunggal di muko bana ya duduak. Tanyo ka Bang Boy dulu, yo suruah itu ka Bang Boy.